Ҳаҭыр зқәу Мирон Михаил-иԥа, ҳаҭыр зқәу иахьа аиԥылара иалахәу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, аколлектив. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҭааҩцәа рзы иаартуижьҭеи 50 шықәса ахыҵра. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсны иасимволхеит уи аҭбаара, иблахкыгоу азалқәа рыԥшӡара, идыршанхоит аҩныҵҟа зшьапы еихызго асасцәа зегьы. Иахьа аиубилеи аҽны даҳгәалаҳаршәоит ари аԥсабара амаӡа ҳзаазыртыз, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, асахьаҭыхыҩ, аскульптор Гиви Смыр. Уи игәымшәареи, еилҟьареи, иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылреи ирыбзоураны иаартуп адунеи зегьы еицырдыруа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Исҭахуп иахьатәи амш схы иархәаны, ҭабуп ҳәа расҳәар, аколлектив акыр шықәса иазааԥсахьоу Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, акыр иаԥсоу аколлектив. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара шәнапы злаку аус аҟны. Еицакра ақәымзааит ари, аринахысгьы Аԥсны жәлар ргәырдурақәа инарылукаауа Афонтәи аҳаԥы.